Мының алнындағы шон көгілергі қынжан, тоғыз тұзы болзын алайба тойбай, тақпақтар рыха таражанлар. Шитерде кейбір шозақтарға тұлын жанлар. Ол көлдің көлге беріліп одыр жан. Ше полы-полы келгінді шитерінің пост көгілерін толдырар, оңдайлары шетте барған кергі керек. Амғы тұсты тізан ұлық өрініске, школаларда пост кейбірлерін қайрылып қаларына, тақпақтарға, үрк көгілерге өзшіткін көлі бізді өгірдіп, айтыс пілбен тоғыса баршытқын матыр өгірчелері біздің салтанда, шоны біздің пазыл бен күткен фольклорына натыныз керіліп сұқты. Андағы пала жашоқ тоғысты полғыны школада пост тіліне өгірчіткен өгірчі апарша. Күшік шаяшылар шуныбыстың тақпақтарына тартылшатқанары қайқатша, андағы шарақшылты зақтырының бірсі Айима Брагаякова. Ол 2015 жылда Асқыс Аймандағы өкпелтір алды республика сенінді бастағасына ерткен олғынырның айтыс маренда айтыс ұзын көз өткен. Бастағы орынны қолға керген. Кегіріп кегін одыма. Кегіріп кегін одымны, кем салып тұрды бін. Кеп шон алнында, кегіліп пирерге тұрды бін. Алай кегін одымны, арыт салып тұрды бін. Арлық ал жылар алнында, айт пирерге тұрды бін. Мен үйіні пастағызын жемі күріткім, аңқыштырының тақпығыстарын үгіреншіткім. Анасының үгіретшілер, сестер першилер, репетировать плашивс. И бзеру кильзэжем при мелодия сах перши. Она где тахпахт что? Сага сидх полган ма тахпахтирга, где пастирга. Тын сидх полбан мелодия зан где исты ползы пельцтыгарх. Пельцтыг она тахпахт в кирзе оярах пельтерше. Менің құстарның әрі тақпық терғы қыншым, түрен шерімнің әр, аның пазы күзілердің әр, шыптыстың әр. Ерткін тұстарда түй шері тақпықшыларының тексі сабылан жаң. Бүйінгі күнді күшік шаяшылар шоныбыстың тақпықтарына қыншық қанарын мақтерғалы қалша. Асқыс Аймандағы интеркөтеудегі ұртымақ школады Домна Михайловна Баргаякова шибір қазырашыл өгірінжелеріне пілісілі пірбен оларының шаяшыларын аймақ оңдайлар керіп асша. Тақпақ ол сетік неме сақчым. Аны полғынлығын алы толдырығы ол сетік. Көйін аның тұдары сетік. Сөстерін қайтыңды оң тұтпен аны басты немедерін алай пос көңінің сығарын немедерін аңызы ойлан емес сақшым. Анағары андағы тақпақты болғаны кізі толтырып болбен жән. Өрністік андағы шаяш олғанары барына. Айыма Баргаякованы мен 5 кластыңны үгіртіп амын бастапшым. Ше таланттығы балы ол көрінші Марыға демінінігі қозы тоқ сапарғын. Біз үйін бастап салғанды анағандары ұзырадығы. Хайди шарап жолды тоқтер сақшым. Анағандары аның ұзу үз бұдыр. Айғызырғы, анағандары тоқ сапарырғы, тейлідіргі. Парнимені литература ұруғынды, шоның пазылы бен бүткен шаяшы тоғызынды, аңқыстырының сұйттарын, аңқыстырының тақпықтарын үгіреніп, анартың неме алғып сақшым, альбом үшіліп ол барған ол пістің. Тоғыз арызынды шаяшы ұғынырының күңіне көрініп бірші. Болғанына палады ол бар болар сақшым, шаяшы қайдығыда аны аз паларға керек. Тұзында аны сезініп одырағы, аның олырны, аның андары тоқын бар бұдырағы. Барлар андағы ұлғынар.
Домна Михайловна шаяши туғынжатқаны күрітші шылсай, аймақ сендер тілчатқан олимпиадаларда, наука практикалық конференцияларда, ананда пасқаларында, пасадек, республика сенінде ертілчатқан ұлық марғыларда шаяши күрінжелерін аралыстырып ұстарын таптапша. Андар на тамарглар галай, але пятлар таки не нагасаван за пистен школанам бренчилере саннан асханах. Анар да матламаларде хиячахтерне талапаларе улук школларде нигарах буларст сахчим. Че пистен школада асханахта булсе палларнан кунелере на хостре удурбаршапс. Кемде нима сарнабзарга сахче, кемде тахпахта бзарга сахче. Бис уларна анагандаре, уларна тух сапарб. Бис уларна хайдагманда нима иртерчеткен манда школастинде иде, анда аймахсинде иде республикага да бис уларна алшушипс. Пасха школлардан тин халига кустучипс нинче кузупспар, изун сиренчипс. Шурмнерге шурзе, анасонан пс. Неме салтыр ичепс, хайди тутынғапс, хайди шоналында бозыпсты көйсеткепс, пістің сопсты, пісті таңерлер бі, бозыпстың асқысайман көзіксінде, иде көйсеткес жеткені аңзай өрністікті. Болғана марыға олғанырына матылама демні қалшатқанда олар, айтыс шетігілерге шетшелер, шеңісті оранырына қолға кершелер. Орап тұрсының пұстаурық шоқтыңыстырды, Нимачис, Марлерга Тимончис, Анна Арбонза Пашис, Никомолон Бисилде, Октябрь, Месяц Республика за Шургупс, Анна Таура Шохнас Шухтопс, Минахада Алте, Олван Аралсхан, Мина Олван Чуртанжи Места. Алтанжи Класты Угранчиткан Артем Канзычаков, Этюк Тахпахтирга Угранчия. Минхачем Тахпахтирга Еще здесь шурхопс, тахпахтер сарнапсанды. Второе место тахпахтерлерден алгам. Мен пастағы орын сахачем халыларға. Күстінім, мен үгірінім ағыт. Анзы бұзы хынғынының тахпахпус күмінінен тахпахтеге күміні бар болтырша. Аның тоқ сапараға керек ол үгірші кізе қайды олыға. Асаған тұзында полыс беріп, анағандары аның бір сығар. Ол полғын әкізінің қайдағыда полысының тұзында сық келші. Сарнерге. Қақас шоңының қанында ол тақпақ. Айыма мағыт тақпықтыр сұрнышы, мені күніне кірші. Керіктің тақпағы, керік безі көдірші, күндер керіп ерінші. Керік сарын позыча, күліп келіп сұғырша. Күлі керек, күлі керек, күлі керек, мен болшам. Тайға керіп, шазы керіп, тақпағымны сарнапшам. Жеп абаларынан қоза тоғы сапар шытқанда, үгірінжелері де шалтырама шедігілерге шетшелер. Марғыларға алчу жұртқан ескен дешелерді сақын келсім, хабыс жыларды сақыншым. Менің марыға алчырған қызы жақтырдың еже бабылары костюмның да болсы бершілер, инструменттің де шатқаны да бершілер. Ол хабасын керектіп сақыншым. Шолға ақшы амығы түсті. Едек, олар хабас бізі өгірші сейді қоқылар деп сақыншым. Амығы түсті еже бабылар шақсы қия тұрбенчілер. Өгірішінің көп неме боладар, қайдақ тоғы сапарар, андағы қсалтарлар болар. Айыма пасталық кластарда Зоя Ивановна Ултургашаваның қолында үгіренген. Пайопытығы үгіріші үгірінжелерінің шая шоңдайларын сезініп, хабызып бастапша. Пасталық кластың зғары үгірін сұхандов көзін жеткен неме қыз жық, шая шы қыз жық.
Ханжи Югрынган, он мина холм, да, прай, ол хайдох школа, да, мероприятия, иштырши, ол прай, анда, аралысхан. Анын изизаны, Ирина Михайловна, аны нема, угрычым. Мин шахық бирвсім, при мероприятия, темненчица, нема, темнев солызырца, изизы темнев солызын. И анын сғарапстын, ол доқс барсыхан. Деша елган болар, тусақчы мин аны, нема. Ханжи Югрынган, где ул барбинжи, ул тюренным был рано, шаял он идти тахпахтирка. Тахпахтирка, ам тахпахтовщин гзлар у вас ханахнзе. И нема, кшик был лардын тоже, ам тахпахтазы ул тюренным тусахчим. Икінжи класстан зар, анда пистын марвар бар, русский медвежонок, орыс тілінан, математиканан кенгуру, окружающий мир тінан да шип, Андағы марғыларды аралыс шытқапыз, но интернет хоста естір шыткен прай марғыларды аралыс шыны. Браматары олар аның барлар. Түрдінжі класты біздің жүргіпс аймықты естір шыткен марғыға кіші кластырдың аразында хакас тілінің. Анды барғында пастағы орын алды олыпс. Аның пастағы андығы пөскішеді болыр. Тузун уште биде тузулан чом прај и неме мезе идлите нано. И биде го тоа не дека магнеше и кружок треба шур тоа магнен чом прај. А ролзар го прај ширде. Уатен кустенче хазија се нема. И четкан тоа зен хаженда тузун да и целар и нема хаженда тимде пулар урока. А има аймах кружок тарга хенап шурше спортан айгасше футбол унирга тенгнше. Бұна да олар аймақ сенін дертірілген марғыда аралызып, бастағы орыны қолға кергенар. Айыма болғына марыға шақсы темнен әргі күстенші. Аймақ шеністік орынырны алып алса, дін үрінші. Маға марғыларды аралызырға десетік неміз. Менің кеңнің бір ебдел ордырмызға, бірі марғыларға шүрірге, сценыға сығырға. Қызы көрік жылдардың көңілерін келдірірге. Тақпақтарыны ше көрік жылдарға шетірпірігі саға сетік болша ба? Мағай де сетік бол бенже. Мен оларының көңілерін де өтіршем, айым атып салшалар. Мен бірде қыншым сценыға сығырға, бірде тұртықпен, өт бенжем. Хорхстаға немас еде сағарға толдыра күзі керсалзы сценада. Мен ам югрын пырғым пыде кішігіді мұдағы сценаға сұқшезің, аның визу-визу югрын пырғым. Айыма олың ай сөбіреді түрен, папазы жәсі, үкі тұңмазы паза ұжалар апар. Ебді жә папазына шақсы хабасша. Ол пірде қоларын посалып одыр бүйінші, прайне мейдіргі сыданша. Үшесіне Ирина Михайловна стол салып зарға, анаң әдіс қамыз шубы зарға, база ебісінді табыра қайынып зарға полыс бірші. Тасқар таңықтырны адайны азырап салша, ебзер одын кер салша. Анаң соның роктырны едіргі одыр бізші. Аселя тұңма жағын посалынжа тақпақтерға өкіратші. Аселя темнігілі класқа шүрше. Мен шқорыға шүршем. Анда ойнывши спасиб, сұхпавши спастелінің пренем и чипс, и пазы бедршипс, и убавки чипс шқовады. Анам и бзе фар шипс. Сен ебдені мей чезің? Жене пол шазың ма? Посуду чем обувки, чем тузыны шепшем. А тасхар ойнырға шүршезің ма? Шүршем. Суры жоқ, тыңқатайын чес. Арсен, теняне, менің ағыз суры жоқ. Аным ағай тергін папа. Еші тасхары анды хоккей ойнып шес няненің қады. Тақпыртегі няне үгірдіхін. Аселя пижезінің пірте қалбысқы күстінші, сілік көгінен кезіп пижез үгіреткен тақпағын ол піске толдыр пергенек.
Сарых минен тоны жағым, алтыншидым шотавша. Ойнап-ойнап астым шивзым, кенерткенін тілбенжем. Ойнап-ойнап астым шивзым, кенерткенін тілбенжем. Сюбреді прайсы піршіптік тудыншалар. Шаяшы түріп барған қызы жаха, іші папасы. Сөбіре ұлуғда болса, қайсен күстері шеткенше, қабыс берірге күстеншелер. Тақпықтарға үгірші түсірші, ол пресірірге қарыс шабы, қынмен тақпықты бұсым тіп, андық оңдайлара болша ба ол, балын ұзык. Андық мүш, бұлбан бұстың, бірғат үгірін бұскінді, ешо күңін аңнан күдіріл бұскін, аралы зарығы, цынығы сығығы күңіні бар. Иди маргаларга цена сага. Югрин марганам идёх цена тахпахтиги ещё ма при тахпахтар югринерге суранче. Прай идёх югрингебс прагати шухтубстубс сага. Я на ул позна он дэнжо поза саган дфаман. Прай иди килстриде прай шухт кёрге жилерге прай ситрпирши кюнгнин позна тахпахтар. Сағым шоғыл, арызынды қадеді ұл бұзы сағынып көмес пасылш. Шоқтып шоғымаға. Мен мұнды көмес кішешкі тақпығыз. Сағынып алдым деп, көмес пар пасылшы қадеді. Біздің кейір еже біз тоже бейді ұл тақпықтыр ұңынапшы. Ана тақпығыздарын істіп алшы біз. Өрін істі орынар еде. Алып алша. Айы манаң пасқа же үгірін жерлеріні тақпықтерға үгірін жезер ба? Айыға сен балырдың болғаны балының келіспеніштір. Ирина Михайловнаның түрін үскен шері «Индіркі түе ал, мұндық ол позының шаяшызын азып бастан». Біздің классанды бұл жын. Сарын жи класс. Хор, музыка уроктары бұл жын. Анды сарынды педе айығыз шыңызым. Тақпықтыр школды үгірішілер, Домны Михайловна, Александр Кадрович, үйдеғы үгіріткіндер тақпықтыр. Школы тұсқынды мен музыкальный колледж сары үгірінерге кіріп алғым. Хакаски народный хор әделене. Мені тақпықтырға Клари Фимны үгіріткін, Сүнжі Гашывы, Нина Викторовна Катаева, хордың сарынаттыра үгіріткін. Ам клуб тоғын езі болып тоқтмыршым. Клуб ол жаңды мінді, алды. Тоғын жаңызыз. Пістігімді клуб шоқты үшілзе келсе жүрігі методист болшым. Ал шұртық жылары клуб шоқ ирелен шелар. Хайдетіп шелар аны шетірі бүдір берген болзалар. Ал шұртық зада шақсы сарензар алызыр жық. Алдағыда шаяшы үгірін жылырге, қосы оңдайлар берілір жық шаяшыларын азып аларға. Пістің үгірі жылыр. Қайығы сашылыр пістің шая шолғанларға ұлуға алғыз болзын. Пістің балырды көнік тіршілер, мұнаң мұндары жоқ, тоқстары шақсы барзын. Алды шұртып шытқын кізе қажанда маң шоқ болша. Айымының пабызы Геннадий Николаевич біз суыршытқын түсті ебді шоқ болған. Шорықтан айланған сонан ол шоқ тазықта араласқан. Тайларымағы тұсырны жын баяның. Кармошкадан. Улугдайым, няның шүрті, ул мағыт сарыныр зарны жан. Яштайым. Яштайым кіші болған, ул баяның мағыт ойны жан. Нежем культурады туынған. Пенсия сықынч. Шақсы ғынықты аның. Берек үскіс мінді оған. Намда мағыт сарыны, шүлі мағыт. Сырыршы постараң. Тақпақты полшы азарба, тақпақтырға тұртшы азарба. Тақпақты ваныңыз. Шаяшы жүрінді тұзолындызын, тақпықтызын. Президент күстің де тақпықтызын, тақпықтыз болғасын. Бұлзында бар неменің тұзолындызын. Мероприятелерді аралыз шытса, сүрір көрірге шүрші зір ба, қайде тақпықтып шытқан. Ол ұшқолыза шүрші бер. Үшілді бұл заңды аралдыр апар. Анды болшын. А хотел позын тутынша, хоти көзче. А позын мағып тутынша, шалтын менже. Добре балы шалтын біз. Күмес үйет біз. А емі
шақтын менші. Ал қоншықтыр жай қайте қаши алар? Баланың шейдене? Мақтып шылар. Сөпі қоншықтырғар. Ол мақтып шысарнан. Көңіне жатшы етіп шысарнап шын. Мағат сарнап шетіп шын. Сыры же, айыманы шая шешу ол же барзын тұпсағын чазар ба? Барзын тұпсағын чын. Акуңна асықты, анды шая шыға. Табыл тобыл хам жылыр, табыл ғатпазы нинжелік. Ақтың кектің арали, ады сілік ау келзін. Табыл тобыл хам жылыр, табыл ғатпазы нинжелік. Ақтың кектің арали, ады сілік хыс келзін. Ошықты қазан тұр партыр, олның шақсызы шыл партыр. Олның шақсызы шылғанда, ойын пастап ойнаңар. Хылғалы қазан тұр партыр, хыстың шақсызы шыл партыр. Хыстың шақсызы шылғанда, хынып келіп ойнаңар. Ика. Айыма қайдағда марғыларға темнін шытса, өшізіна Аграфена Арсентьевна прай тақпақтарын толдырп берші. Орты алайба саба толдыршытқынын Аграфена Арсентьевна шарып берші. Пархызына тұзылық шөптір тұзында беріп, шолын алға берші. Жабылғай құстың тақпағы. Шалбахыра шағазында шабылғай хұсқамнап ша. Аны керіп ұнақсында алық еркі қатқыр ша. Шепте шоғыл тигірді шапсын партыр шабылғай. Жерде позы полбинша, керіңердік қалағай. Райошты, аның әзін сарының қайжыл мотивін табалшына аны мақтадым. Әзін сарының ату кесі мотивті тапин қалшынеме. Ол сразы мотивін тап ұрта сарнапше. Менің ешім тойларда жүрді шоңы ұтшың болдыр тақпақтың. Әшеті мен үнді де бар болған. Қызасып сақысса атпарғанды, қызасыпта тұра толдыры тадыр күнақты кепшілер сарнаныр. Мен оларды бірлі сарны ұтып болған. Ешім Собрақовтар қыстары. Собрақовтар қайта та мұны алында тойларда сабыры тақпақ бойжан болдыр. Сабыры ұшшаңынар дежан. Әмөште деде бұл барған, тартыл барған болар. Біз үйін бастан малғанда мұның өзіп саның қолысы өні үші қосыл бұдырыр. Үші өті тарық сарыны бұдырыр. Ну, көңіні болса тастабыз. Кісі қанжа-қанжа алысы үшкенже. Аны та сарынап араға школадың болысығылар болу оқшы, кәнешін, олар бұстары. Ол тақпақ неме аны білбәс шықтыр. Школадың сұғары ол неме аны бастап шелер, олар аны бастарында са шелер, ешу қозаға сақын шелер. Бастап шынгіз ол аны позы келістірі, может, соның позы қозы бұдыр. Аграфен Арсентьевна позы дек шаяшы көңілі кізі, саблық тақпақшылар тұғын шағын арында болғанар. Позы тауыл культура керенді тұғынған кізі шақсы тақпақтапша. Біз сұршытқын күн оға соқтыр тұрған, аныңар Аграфен Арсентьевна кескіке таптырып, бізге көңіліде шоқ болса, тақпағын толтыр берген. Ах, тас қылынан ахан ағарадым,
Алғым өтістей сұжақ болған, Аны таямзан ай жонарым. Алғым сағыстей жоным болған, Көктас қылынан енген егірдім, Илбек тістек сочам болған. Аны таескен илбек жоным, Ялғым сағыстек жоным болған. Айыма прайнымынан айғызырға харасша, ше иңнық жытын кере аның бару. Мен сарынар, сарынарға қаншам, футболға шүршем. Хажын тәгі шылды, танысыларға шүрштім. Ам үгіретшілер пірі, мұндық концерттер болзы тоже, танысыстыр, сахнышылар, движениялар. Мен прайнымы пірі қаншам, но маға кажется, что тақпақ дергі. Ширнагер тахпахтар Игерли пахан тесу Игер тагларны тобырша Тызынмас тесу Табырақта старны и бірше хорлап. Мының мандар іші папасы, ұжалары айымаға біде пек шөлік болып, хаты пірге күстерін салып, аның шаяшызын теледіп одырзалар. Айыма шоныбысты на тақпақтарынан өріндірір, базы үдік төшерін ұрыға сабылып тұрар. Анзана бірде екіншіліс шоғыл. Сілег алымны керергі, Ойнапша анда олғанар, Торша мекер сынып олар.